Bismillahirrahmanirrahim. Dak masuak si apo Sahat dek. Iyo, dak masuak dek bahen main lah. Cepat kan apo dak ado refleks. Batembak rancaknyo no koran kan. Tadi nyo ciek. Silang. Lanjut, lanjut. Hancur. Oh, aja deh, tanya bola. Masuk. Iya. Ah, gol. الحمد لله.